وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Даьла къахетамца еза йолча хана чухь да вай. Вай гӀурбан бетта хьалхара 10 ден чухь да. Таханара дар вай кхайкадаьча беса кхоалагӀа ди да. ХӀанз доагӀаш дола пӀаьраска ди, 10-лагӀа дола ди хул, гӀурбан урс хьокхаш дола ди да из. Йовмун-нахьр оал цох. Ер ди Ӏарафат ди да, Ӏарафат ди деза хилар, цун дозал вай хьоахадергда. Ер деррига денош Дала Къуръан тӀа дув биа да, Веза-Воккха волча АллахӀа дезачох мара дув бац, Дала Къуръан тӀа дув биа 10 ди да ераш. Укх ханашкахь вай дика хӀама дар, е моттиг еза хилар, цу балха тӀехьа къахьегаш хила деза вай. Вай хьалха хьоахадаьд, е денош, е гӀурбан денош, е 10 ди укхунгахь Ӏамал яр деза хилар. Ӏамал яр сенца хургда из? Хургда марха кхабарца. Ӏамал яр хургда гаргало тоаярца. Ӏамал яр хургда сагӀа даларца. لا إله إلا الله яха дош аларца. الحمد لله аларца. سبحان الله аларца. الله أكبر аларца. Пайхамара салот даларца. Иштта уж дика хӀамаш вай низ кхоачаш беса совдаха деза вай. ТӀаккха е 10 ди иштта деза хилча, укх юкъе доагӀаш дола Йовму-тарвият ди а доагӀа деза ди. БархӀлагӀа дола ди да из. Ӏарафат ди деза ди да. ГӀурбан урс хьокхаш дола ди деза да. Амма бакъда цу тӀехьа доагӀа цӀаькха а айяму-ташрикъ яхаш дола кхо ди. Уж денош Даьла хьоахавара, даарах, маларах адамна Дала сапаргӀато яра дайташ дола денош да уж. ТӀаккха гӀурбан вай кийчдалар, е гӀурба доагӀаш хилча, укх гӀурбан вай кийчдалар, из гӀурба дар, тахан вай хьалха ца доаккхе, вай цӀаькха доагӀаш дола рузбан ди гӀурбан дийнахьа доагӀа. Цунах дар аргда вай, из гӀурбан денош лаьца аргда вай. Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم: «من أحيا الليالي الخمس», пхи бийса дийна саг, «وجبت له الجنة», ялсмале важиб хиннай цунна. Хьал пхи бийса Даьла хьоахавеш дийна саг. МалагӀа я из? «ليلة التروية», гӀурбан бетта бархӀлагӀа йола бийса я из. «وليلة عرفة», Ӏарафат бийса я, ийслагӀа йола бийса. «وليلة النحر», гӀурбан урс хьокхаш йола 10-лагӀа йола бийса я. «وليلة الفطر», мархаш досташ йола, кхоана мархаш доста яхаш йола из бийса я. «وليلة النصف من شعبان», ШаӀбана юкъ екъалуш йола Бараат бийса я. Хьал уж пхи бийса дийна саг, «وجبت له الجنة», ялсмале цу сага важиб хиннай аьнна, иштта еза бийсаш я. Царех цу пхе бийсах кхо бийса укх бетта чу йоагӀаш я вайна. Вай Ӏибадатагахьа сомал е вайна, дика хӀама де вайна. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «زينوا أعيادكم بالتكبير», шоай Ӏийданаш хоза делаш, сенца хоза де? Акбар аларца. Акбар яха деза вай. Из акбар ца аьлча гӀурба хуле а, амма бакъда из гӀурба деча метте, нах вӀашагӀкхийттача метте акбар яха хала дац из. Вай гӀурбаш деш латта дукха я, вайна юкъе дукха Ӏаламнах ба, мутаӀаламаш ба, маьждиге ухаш бола нах а ба, цудухьа из акбар яхар дукха де вай. Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما عمل آدمي», Адам тӀехьенах хьаваьннача саго Ӏамал ма яьяц, «من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم», цӀий Ӏодахийтарал, гӀурба дарал яха маӀан да цун, еза йолаш йола Ӏамал хьа ма яьяц гӀурбан дийнахьа. «وإنه», из гӀурба-м, «لتأتي يوم القيامة», къематдийнахьа, «في فرشه بقرونها وأشعارها وأظلافها». Ший масса долаш дола, ший тханаца, муӀаца, ший масса долаш долча дакъаца, Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала махьшаре доаладергдолаш дола хӀама да шоана из гӀурба. وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع من الأرض. Из лаьтта тӀадам Ӏобожалехьа хьалха, цу урс хьокхаш дола гӀурбан цӀий тӀадам лаьтта Ӏобожалехьа хьалха, Даллагара ший кхача беш метте дӀакхоач шоана из, йоах. فطيبوا بها نفسا. ТӀаккха иштта деза долаш дола гӀурба дог раьза долаш делаш из, йоах. Хоза хеташ, цунна раьза долаш, цунна чам болаш делаш из гӀурба, йоах вайга. Элчан асхьабаша хаьттад: «يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, ما هذه الأضاحي, ер гӀурба яхар фу яхилга да ер?» Элчано йоах: «سنة أبيكم إبراهيم, шун даь ИбрахӀима суннат да шоана из, цун никъ ба шоана из». صلوات الله عليه وسلامه, Даьлера салам-моаршал ИбрахӀим пайхамара тӀа хилда. قالوا, цар аьлар тӀаккха: «ИбрахӀим пайхамара суннат ма дий из? فما لنا فيها يا رسول الله, тхона фу кхоач цунах?» — аьлар цо. Оаха цу ИбрахӀима суннат хьадича, тхона фу кхоач цунах? قال, Элчано аьлар: «بكل شعرة من الصوف حسنة». Цун дегӀа тӀара тха дий, аьлар, цу тхан боарамехь шоана Дала дика язду шоана. قالوا, цар аьлар: «فالصوف, деррига тха да Ӏа дувцар?» — аьнна. قال, Элчано аьлар: «بكل شعرة من صوف, цун тханах йола хӀара мосалг боарамехь шоана حسنة, Дала дика язду шоана, из дика кхоач шуга», — аьлар. Хьал иззал Дала вайна дика луш йола Ӏамал я из. Хьал цу дийнахьа вай дуккхаза оал-кх гаргало ма йиталаш, шоай гаргало теркал елаш аьле. Хьал Элчан дена хьадис да Ибн Ӏаббаса дийца, Даьла раьза хилва царна. Элчано аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم، في يوم الأضحى, гӀурбан урс хьокхача дийнахьа пайхамаро аьннад: «ما عمل آدمي», — аьннад пайхамаро, — «Адама тӀехьенах хьаваьннача саго Ӏамал хӀама яь яц, أفضل من دم, цӀий Ӏодахийтал, иштта Ӏодоасташ дола цӀий да из, гӀурбана Ӏодохийташ дола цӀий. إلا أن يكون رحما توصل». Цхьа хӀама цул дезагӀа да, цхьа хӀама мел доацар. Цу цхьа хӀама мел доацачул дезагӀа цу дийнахьа гӀурба даь цӀий Ӏодахийтар да. МалагӀа да из цу дийнахьа дезагӀа дар? «رحما توصل», хотташ йолаш йола гаргало я хьона, аьннад. Дукха гаргалолаш я вай, юкъе цхьацца дош бахьан ийгӀа багӀаш нах. Цхьацца эгӀазло юкъе шайтӀано оттий. ТӀаккха иззал еза ха вайна хьайоагӀаш хилча, из ха хьаялехьа, таро йоацачунна шоай гаргарча сага гӀурба де хьажа, ийгӀа вагӀача метте гаргало хотта хьажа, дика хӀама хьаде хьажа, Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «يا فاطمة قومي إلى أضحيتك فاشهديها». Ший йоӀага ПаьтӀаматага аьннад вай пайхамаро: «ПаьтӀамат, хьо гӀатта, хьай гӀурба долча метте, хьай гӀурба деча метте хьатӀайовла», — аьнна. «فإن لك», хьона, «بأول قطرة تقطر من دمها», цун цӀийнах эггара хьалха Ӏободаш бола цӀий тӀадама духьал Дала хьона луш дар фуд хой хьона, «أن يغفر لك ما سلف من ذنوبك». Хьа къинойх хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт ду хьона, аьлар. Хьа къиношха, хьалха дӀа мел дахача къиношта, из хьалха Ӏободаш бола цӀий тӀадаманца Дала гешт ду хьона, аьлар. ТӀаккха гӀурбан болх лохера болх бац, лакха бола болх ба гӀурбан бар. Цунга хьежжа, цунцара вай болх хила беза, вай нигат хила деза, вай гӀулакхаш хила деза. Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم: «من ضحى طيبة نفسه», дог раьза долаш гӀурба даь саг, «محتسبا لأضحيته», из ше деш дола гӀурбан, цун вай хӀанз Ӏодувцаш дола дозал, из кхетадеш ховш волаш, «كانت له حجابا من النار», цу сага из гӀурба жожагӀатенах йола пордув хургья шоана, аьннад. Пордув яхар фуд? МоллагӀа хьона хьатӀадоагӀаш дола хӀама хьа ца дайташ, юкъе отташ бола пен бий, хьо жожагӀатенах лоравеш йола из пордув хургья хьона, иштта хьадаь долаш дола гӀурба, аьннад. Элчано ший хьадисагахь цӀаькха а йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «ما أنفقت الورق في شيء أحب إلى الله من نحر ينحر في يوم عيد». Далла эггара дукхагӀа сагӀийна дӀалуш дола хӀама, гӀурбан урс хьокхача дийнахьа Далла эггара дукхагӀа дӀадохкаш дола ахча, Ӏа луш дола ахча, Далла эггара дукхагӀа дезаш йола моттиг малагӀа я? ГӀурбан Ӏид деча дийнахьа Ӏа из дохкача хана, цу гӀурбана Ӏа дехка долаш дола ахча, йоах. Хьал цу гӀурбана луш дола ахча, иззал Далла дукха дезаш дола ахча да. Иштта цу гӀурбах долаш дола хӀама дохкара бокъо яц. ГӀурба даь дале, дулх дохка бокъо яц, нихь дохка бокъо яц, цох цхьаккха хӀама дохка бокъо яц вай. Амма бакъда гӀурба хьадеш хилча, Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن الله كتب الإحسان على كل شيء». Дала яздаь, парз даь, дӀаоттадаьд шоана дика хӀама дар масса долча хӀаман тӀехьа. «فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة». Оаш хӀама дувш хилча, дер хоза делаш, аьннад. Из урс хьокхача хана, из Ӏодалар, цун урс хьакхар ийрча доацаш, човхадаь доацаш, моторло хозагӀа долаш бесса хӀама Ӏодалар. «فأحسنوا القتلة وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة». Оаш урс хьокхача хана урс хьокхар хоза делаш. «ولا يحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته». Ший хьокхаш дола урс ира долда цо, ира урсаца урс хьокхалда цо, ший урс хьокхаш долча хӀаманца из Ӏодаларца, цунца кӀаьда хила из. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم, Ибн Ӏаббаса дийцад-кх, Даьла раьза хилва царна: «مر رسول الله صلى الله عليه وسلم على رجل واضع رجله على صفحة شاة وهو يحد شفرته». Пайхамар ӀовоагӀаш, ӀотӀехвоалаш, цхьа къонах воаллар, устагӀа Ӏо а билла, цу тӀа ког ӀотӀаоттабаь, урс ирадеш воаллар из. Урс ирадеш воаллар из. «وهي تلحظ إليه ببصرها», из устагӀа ший бӀаргаца цу урса бӀарахьежаш долаш. قال, Элчано аьлар, бехк баьккхар цох пайхамаро: «أفلا قبل هذا», ер хӀама, иштта устагӀа Ӏо а билла, ер болх Ӏайха беллалехь хьалха, из урс ирадаь хила мегацарий Ӏа, аьлар цох пайхамаро. «أو تريد أن تميتها موتتين», шозза из устагӀа бувш санна, е цунна хало е воалл хьо, аьлар цо. Цудухьа урс хьокхаш хилча, бежана урс бӀарга ма дайта, устагӀа урс бӀарга ма дайта, урс дӀа а къайладаьккхе, хьай хана ираде. Нах хьавӀашагӀ ма кхийттингехь, юкъе хоза акбар аьле, беш бола болх боккха болга хайте, бе безе цунах мах а бе. Нагахь санна бежан цхьанне хьаийца хьадоаладаь дале, хӀаране ший-ший ворхӀлагӀа дола дакъа, цу мехах 1000 тумах, 1500 тумах, масала, хьогара ер дакъа ийцар аз, сога дехкарий Ӏа, аз хьога дехкар, аз къоабалдаь, хьогара хьаийцар, аз ахча цо дӀаэцачо, аз хьаийцар оалаш, ийжаб-къубул юкъе долаш, вай мах бечча бесса мах бе. УстагӀа ийца хьабоалабаь бале, цу дийнахьа ийца бале, мах а бе, хьабоалабе. ГӀурбан урс хьокхаш хилча, инкали бежани, инкали бежани ворхӀ сага кхоачам беш я. УстагӀеи газеи цхьацца сага кхоачам бу. Амма бакъда, из дакъа дале а бежанах, е устагӀа бале а, цу цӀагӀара фусам-дас, е цу цӀагӀара воккхагӀа вола сага, цхьан сага из хьадича, юхе мел висачунга дӀакхоач. Дийначарга кхоач, байначарга кхоач. Из дувш дола хӀама вайга дукха хаттараш ду укх деношка. Мишта хила деза из? ДезагӀа малагӀа да? Эггара дезагӀа ка бер да. Ка безагӀа ба бежанашца дакъа воацачул. Амма бакъда бежанашца дакъа вахар гӀурба да, деза да из. МаӀа хӀама бежанах дале а, устагӀах дале а, маӀа хӀама дезагӀа да. УстагӀах, бежанах дале а, кӀай бесса дола хӀама дезагӀа да. ТӀаккха можа дар дезагӀа да, тӀаккха боарх дар да, тӀаккха Ӏаьржа дар да. Иштта ший-ший бесага хьежжа, сийрдагӀа мел хул дезагӀа лоархӀ гӀурбан дувш дола хӀама. МуӀаш йолаш дола хӀама ка безагӀа лоархӀ из. Амма бакъда маӀа хӀама деце, се бежан дале а, е устагӀа бале а мегаш ба. Цхьабакъда вай мазхӀабо цамогаш бола никъ ба, малагӀа ба, из Ӏасилг дергдолаш бале, Ӏаьхарг бергболаш бале, вай мазхӀабо из могабац шоана. Из дӀа а хаьттий, из мо долаш дола хӀама гӀурбана мегаргда аьнна, цунна тӀа а ца товжаш, из мо дола хӀама гӀурбана ма де. ГӀурбана дувш долаш дола хӀама, масса дола хӀама хьоахадергда вай. ГӀурбана дувш долаш дола хӀама, хӀама дӀадаьккха ца хилар. ЦӀог яьккха яле а, лерг даьккха дале а, хӀама дӀадаьккха ца хилар да вай мазхӀабо кхайкадеш латтар. УстагӀа шу даьнна хила беза, бежан ши шу даьнна хила деза, газ ши шу даьнна хила еза, инкал пхи шу даьнна хила еза. Ший-ший доакъош да цунгахь хьоахадаь, ший-ший хана шераш да. Амма бакъда цхьацца вайцига нийслу, жоп луш, кхыча мазхӀаба тӀатувжаш, цхьацца никъ бенаб оалаш, цхьа хана зӀамагӀа йолаш йола ханаш могаш, хӀуннагӀа дале а, вай тхьовра денз цхьа вай Ӏаламнаха, вай лорадеш, вай хьакхетадаь латта жоп да, вай мохк дукха дохка же долаш мохк ба. Дакъа оттача дукха дакъа долаш моттиг я. Ший яьнна йолаш йола, вай йийца йолаш йола, шариӀато йийца йолаш йола ха хьалйисте, цу хана чу ши шу даьнна бале, шу даьнна устагӀа бале, ши шу даьнна бежан дале, из теркалдеш вай гӀурбаш де. Нагахьа санна лерг доадаь дале, новкъа дац шоана. Доадаь лерг новкъа дац. Ӏуйрг яьккха яле, новкъа дац. Нагахьа санна печать тоӀаяь латташ хул цхьа бежана, устагӀа, из мо дале, новкъа дац шоана. Нагахьа санна лергагӀара хӀама дӀадаьккха дале вай тхьовра аьннача беса. Вай мазхӀабагахьа иштта цӀа кхалла боарамехь дӀадаьккха хӀама. Уж дӀатӀахьежача, цун эшам болга ховргдолаш, лерга дӀатӀахьежача, эшам болга ховргдолаш цу лерга, цу боарамехь дӀадаьккха дале, мог ца деш ба вайга хьакхайкабаьнна я-кх ШафиӀийчо. Цун наькъа тӀа а тайжа вай гӀурбаш цӀена дергдар вай. ГӀурба ца деш ахча лургдар аз сагӀийна йоахе, из шариӀато тхьовра пайхамар волча заман, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, зама хала а йолаш, нах ахчанга хьашт долаш болча хана а пайхамаро бокъо еннаяц ахчанга бовла. Амма бакъда цу заман пайхамаро аьнна цхьа дош да, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, малагӀа дош да аьннар: кхо ди далалехь шоай цӀагӀа дулха хӀама юхе ма диталаш, сагӀийна дале, диъ дӀадаккха. ХӀана, нах хала бохкабе, нахага дӀакхачийтар духьа. Тахан бакъдар дийцача вай заман дезагӀдар табаррукан. Пайхамар ше гӀурбанагӀа, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, дихканагӀа диъ а диий, юхе мел дисар сагӀийна дӀалуш хиннав. Из безагӀа бола никъ ба. Амма бакъда гӀурбах кхо дакъа а даь, цхьа дакъа цӀагӀа дита йиш я, цхьа дакъа хьачубийха нахага даийта йиш я, цхьа дакъа сагӀийна дӀалургда. Из дезагӀа долчоа юкъе вода хьо. Вешта цо кхаь сага, мискача наха сагӀийна хӀама дӀалой, юхе дисар цӀагӀа даа, хьаьший чубеха, кхы оал мегаш да из. ГӀурба деш йола моттиг, къаьстта вай гӀурбаш деш моттигаш я вай, вай хьалха хьоахадаьд, уж нах вайна юкъе хилар, из моттиг цар кийчъяр, вайна доккха совгӀат долаш наха аьттув болаш да из, да квартире бахаш бола наха, де аьттув боацаш наха. Амма бакъда вӀалла аьттув ший болаш вола саг шоай цӀагӀа гӀурбаш де, шоай цӀагӀа устагӀа бе, шоай дезала дӀахьокха цун дозал. Из цӀий тӀадам Ӏободаш дола дозал дезалга а нахага дӀакхачийта шоай цӀен нахага. Из гӀурба деш болча нахага аргда вай, моттигаш кийчъеш болча нахага: боккъала доахана бӀаргагуш, доахан доадеш из хӀама ма леладе. Же доадеш метте царна бӀаргагуш моттиг ма лелае, юкъера хӀама эле, юкъе пен болаш моттиг хиле, доазув де, из бӀаргагургдоаца хӀама леладе. Цу гӀурбан долаш дола хӀамаш дӀа а кхувсаш, ийрча ма даха, цунна долаш дола хӀама сагӀийна, ма тарло ший гӀурбан долаш дола хӀама, сагӀийна лур сагӀийна кхачийта, юхе дисар ший цӀагӀа чухьо. Цхьа дуаргдоаца, пайдана доацаш долаш дола хӀама, из мо хӀама дӀахьулде. Цу хӀаманца, гӀурбанца чӀоагӀа лерхӀам бе аргдар вай. ГӀурба деш метте дӀатӀабахаш дукха нах болаш моттиг хул, сиха бале а, из гӀурба хьаде ца а гӀерташ. Сиха дале а, из гӀурба хьаде ца а гӀерташ, саг хьатӀавена вацар аьнна, саг вацар аьнна, цун болх боха ма бе. Саг хьаваллалца сабар де. ГӀурба ший де дезача беса хьаде, мах шоай бе безача беса мах бе. ДукхагӀа сагӀийна хӀама дӀале. Къахетаме волча АллахӀо ше дог раьза долаш, из гӀурба хьаде Дала иман, товфикъ лолда вайна. ГӀурба дар пӀаьраска ди да вай тхьовра аьннача беса. Вай хьадахкар мишта хургда? Хьадахкар цу дийнахьа рузба де ма дезий вай. ТӀаккха нах сихагӀа мукъабаргболаш, вай вӀаштӀехьа ма доалла, 8 сахьат долаш хьавӀашагӀкхета. Вай тасбихь йоаккхаргья, вай байнача наха маьл кхайкабаь, ма тарло иштта ийслагӀчо ах даьлча, кхы саг тӀехьа висе ма хилалаш, кхы гаьна ца доаккхаш гӀурба дӀадехкаргда вай. Сиха гӀурба де, Ӏид а дайта, нах дӀаарабоалийтаргба вай шоай гӀурба де, юха рузбан юха тӀабоагӀаргболаш. Цудухьа вай юртара нах а, кхы ара нах а, гӀурбан дийнахьа дукхагӀбараш шоай цӀабахий ма хулий, 8 сахьат даьлча хьадувла вай тасбихь хӀама а яьккха, ма тарло сиха вай болх йисте баларга хьежжа гаьна ца доаллаш, ламаз хьадергда вай, тӀаккха дӀаарадаьнна вай гӀурба дергда вай. Ламазе дахкале хьалха гӀурба де воаллаш вола саг вий, цун гӀурба хилац шоана. Цо ший гӀурба дохаду шоана. Боккъала сиха хьадаьхка, сиха вай Ӏид даь, дӀа а даха вай гӀурба хьадергда вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Шо раьза дале, сиха тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. АстагӀфируллахӀ, Дала вай массане тоба къоабал долда. إن الله وملائكته يصلون على النبي. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أما بعد، فيا عباد الله، أيامكم هذه أيام عظيمة. Ер вай денош дезагӀа дола денош да ераш, منها, царех, يوم عرفة, Ӏарафат ди да. الذي, из да из, يستحب فيه, шийна чухь суннат долаш, الإكثار من ذكر الله تعالى, Даьла хьоахавар дукха дар суннат дола ди да из. والتوجه إليه بالدعاء, дуӀанца вай Далла тӀадерзар дукха де дезаш дола ди да из. قال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء, дуӀаех дикагӀдар, دعاء يوم عرفة, Ӏарафат дийнахьа деш дола дуӀа да шоана, аьннад. ДуӀаех дикагӀдар Ӏарафат дийнахьа деш дола дуӀа да шоана. وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي, аз а, сол хьалха дӀабаха пайхамараш аьнначун, аьнна долаш долча хӀаман юкъе дикагӀдар: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير, яхар да шоана. وصيام يوم عرفة, Ӏарафат дийнахьа марха кхабар, يكفر ذنوب سنتين, шин шера Ӏа даь долаш дола къиношта каффарат деш да из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: صوم يوم عرفة, Ӏарафат дийнахьа марха кхабаро, يكفر سنتين ماضية ومستقبلة, дӀадахачеи тӀадоагӀаш долчеи шера долаш долча къиношта каффарат деш да из. ثم, цул тӀехьашка, نستقبل بعده يوم العيد, вай Ӏарафат ди дӀадаьлча Ӏийд ден духьал долх вай. وأيام التشريق, цу тӀехьа доагӀаш дола кхаь ден ташрикъ денош духьал долх вай. وهي أيام, денош да уж, وصفها النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро куцдаь денош да уж. Мишта? بأنها, уж, أيام أكل وشرب وذكر لله عز وجل. Уж фу денош да аьлча, малар денош да уж, даар денош да уж, Даьла хьоахавар денош да уж. ففيها شرع الله سبحانه, Дала шариӀат даь, ذبح الأضاحي, гӀурбан урс хьакхар оттадаьд вайна. سنة لتكبيره, из Даьла вай воккхавергволаш, وإقامة ذكره, из хьоахавар оттадергдолаш. Дала йоах Къуръан тӀа: كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. Иштта из гӀурба дар оаш акбар аргдолаш даьд оаха, шоаш нийсдаьча хӀаман тӀехьа шоаш дика деш болчаьрга кхаъ баккхалахь, йоах Дала Къуръан тӀа вай пайхамарга. وكان الصحابة, пайхамара асхьабаш, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна, يعمرونها بالتكبير, уж денош акбар яхаш хьалдузаш бар уж. لقد أمرنا الله تعالى عز وجل أن نكون له من الذاكرين المسبحين. Дала амар ду вайга ший хьоахаве яхаш, шийна тасбихь е яхаш. فقال سبحانه في كتابه المبين, Дала Къуръан чу йоах: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, اذكروا الله ذكرا كثيرا, дукха Даьла хьоахавелаш. وسبحوه بكرة وأصيلا, Ӏуйренашкахь, сайренашкахь цу Далла тасбихь елаш яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехаду вай. فذكر الله, Даьла хьоахавар, من أفضل الطاعات, Далла мутӀахьа хиларах дезагӀа дола Далла мутӀахьа хилар да-кх из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: ألا أنبئكم, шоана хабар дувций аз, بخير أعمالكم, шун Ӏамалех дикагӀчунца, وأزكاها, цӀенагӀчунца, عند مليككم, шун Далла гарга, وأرفعها, лакхагӀа, في درجاتكم, шун даржашкахь шо лакхдоахаргдола Ӏамал хьоахае аз шоана. قالوا, цар аьлар: بلى يا رسول الله, хьоахае ела из, аьнна. Элчано йоах: ذكر الله عز وجل, Веза-Воккха вола Даьла хьоахавар да шоана, ذكر الله да шоана. فإن لذكر الله تعالى, Даьла хьоахавара, مقاما عظيما, езаг, еза йолаш моттиг я шоана, عند رب العالمين, Далла гарга. فقال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала аьннад لسيدنا موسى пайхамарга, عليه السلام: إنني, со, أنا الله, АллахӀ ва хьона, لا إله, кхы Даьла ма вац, إلا أنا, со мара, فاعبدني, сона гӀулакх делахь, وأقم الصلاة لذكري, ламаз оттаделахь со хьоахавара, аьнна. وقال تعالى, Дала йоах لسيدنا زكريا, عليه السلام: واذكر ربك كثيرا, дукха хьай Даьла хьоахавелахь. ورغب سبحانه سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара безам тӀабахийтаб Дала, في الإكثار من ذكره, ше дукха хьоахаве, аьнна. وقال له سبحانه, Дала йоах вай пайхамарга: واذكر اسم ربك, хьай Даьла цӀи хьоахаелахь, بكرة وأصيلا, Ӏуйранашкахь, сайранашкахь. إن للذكر, Даьла хьоахавара, آثارا, лар я шоана, كبيرة, йоккха йолаш, وثمرات كثيرة, доккха сомаш да шоана цун. فيه تحيا القلوب, дегаш дийна деш да шоана из Даьла хьоахавар. وتزكو النفوس, дегӀамаш цӀендеш да шоана из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: مثل الذي يذكر ربه, ший Даьла хьоахавечун куц, والذي لا يذكر ربه, ший Даьла ца хьоахавечун куц, مثل الحي والميت, дийна вари веннари морг ва шоана из. والذكر, Даьла хьоахавар, سبب, бахьан да шоана, لسعادة القلب, дог даькъала дара, وطمأنينته, цо тем бара. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: الذين آمنوا, иман дилла нах, وتطمئن قلوبهم بذكر الله, Даьла хьоахаверца шоай дегаш тем беш бола нах ба уж, ألا, дӀахаза, йоах Дала, بذكر الله, Даьла хьоахаверца, تطمئن القلوب, дегаш тем ба а бу шоана, йоах. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: والذاكرين الله كثيرا, дукха Даьла хьоахавеш бола нах, والذاكرات, Даьла хьоахавеш бола кхалнах, أعد الله لهم مغفرة, Дала царна кийчдаьд, гешт дар кийчдаьд царна, وأجرا عظيما, йоккха йоал кийчъяьй царна. ويقول تبارك وتعالى لملائكته, ший малейкашка йоах Дала, حين يرفعون إليه تسبيح الذاكرين, Даьла хьоахавеш болча наьха тасбихь лакха цар йоаккхача хана: أشهدكم, шо тешал оттаду аз, йоах Дала малейкашка, أني, се хилар, قد غفرت لهم, се хьоахавеча наха гешт ма даьд аз. والذاكر لله تعالى, лакха вола Даьла хьоахавеш вола саг, يذكره الله سبحانه, Дала хьоахавеш вола саг ва из, Дала йоах: فاذكروني, со хьоахавелаш, أذكركم, аз хьоахадергда шо. وقال عز وجل في الحديث القدسي, долча хьадисагахь йоах: من ذكرني, со хьоахаваь саг, йоах Дала, في نفسه, ший дегӀагахь, ذكرته في نفسي, сай дегӀагахь хьоахавергва аз. ومن ذكرني, со хьоахаваь саг, في ملأ, тоабангахь, ذكرته, из хьоахавергва аз, في ملأ خير منه, цун тоабал дикагӀа йолча тоабангахь из хьоахавергва аз. فمن كان لربه, ший Даьла, من الذاكرين, хьоахавеш хинначарех, سعد في الدنيا, дунен чу даькъала хиннав хьона из, وكان في الآخرة, къематдийнахь, من المفلحين, Дала даькъала баьчарех ва хьона из. ХӀана? Дала Къуръан тӀа йоах: واذكروا الله كثيرا, дукха Даьла хьоахавелаш, لعلكم تفلحون, шо даькъала хургдолаш. عباد الله، لقد دلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано тӀанийсдаьд вай, чам тӀабахийтаб вай, على أكثر الذكر, Даьла хьоахавар дукха дара тӀехьа, فضلا وأجرا, йоал йоаккхаш, маьл боаккхаш. Элчано йоах: أحب الكلام إلى الله, Далла дукхагӀа дезаш дола къамаьл, أربع, диъ да шоана: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر яхаш. لا يضرك بأيهن بدأت, моллагӀдар Ӏа царех дӀадоладой, Ӏа оале, зе дергдац хьона, моллагӀчунца дӀаволавала йиш я хьона. فلنكثر منها, уж вай Ӏадийца долаш дола дика хӀамаш, уж тасбихьаташ дукха еза вай, في هذه الأيام المباركة, укх беркате долча деношка. فقال سبحانه, Дала йоах: ويذكروا اسم الله في أيام معلومات, Даьла хьоахавергва цар дукха малагӀа деношка, белгалдаьха долаш дола деношка яхаш, е денош я Дала Къуръан тӀа хьехаду. Вай пайхамаро йоах вайга: فأكثروا فيهن من التسبيح والتحميد والتهليل والتكبير. Тасбихь яккхар, لا إله إلا الله алар дукха делаш. فمن قال سبحان الله аьнна саг, والحمد لله аьнна саг, امتلأت صحيفته بالحسنات. Цун тептар Дала дикашца хьалдузаргда шоана. ومن قال لا إله إلا الله аьнна саг, كان أحسن الناس ذكرا, эггара хозагӀа наха юкъе Даьла хьоахавечарех ва хьона из. وأعظمهم أجرا, Дала луш йола ял йоккхагӀа луш яр ва шоана из. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро, قال, аьннад: أفضل الذكر, Даьла хьоахаварах дезагӀдар لا إله إلا الله яхар да шоана, аьнна. ولما سئل عليه الصلاة والسلام, вай пайхамарга хаьттача хана: أفمن الحسنات لا إله إلا الله, дикаш, диках лоархӀаш дий, дика хьадаьлга лоархӀаш, хьасанатах лоархӀаш дий لا إله إلا الله яха дош аьлча, قال, аьлар пайхамаро: نعم, бакъда, هي أحسن الحسنات, хьадеш мел долча дикашта юкъе дикагӀа дола дика да из, аьнна. والتكبير ذكر جليل, акбар алар Даьла хьоахавар да, وعبادة عظيمة, доккха Ӏибадат да укх деношка вай яха дезаш. يبشر صاحبها بالجنة, из акбар яхача сагага Дала ялсмаленца кхаъ боаккх шоана, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ما كبر مكبر قط, акбар оалачо акбар ад ма дац шоана, إلا بشر, цунга кхаъ боаккхаш мара. Хаьттар: يا رسول الله, малув цунга, фу кхаъ ба цунга боаккхар? بالجنة, ялсмаленца кхаъ бий цунга боаккхар, аьнна. قال, пайхамаро аьлар: نعم, ялсмаленца кхаъ боаккх цунга, аьнна. اللهم, Веза Даьла, أعنا على ذكرك وشكرك, Веза Даьла, тхона гӀо делахь укх езача хана чухь хьо хьоахаве, хьайна хам бе, وحسن عبادتك, хьайна деш дола Ӏибадат хоза де. ووفقنا جميعا لطاعتك, тхона массанена товфикъ далахь хьайна мутӀахьа хинна, хьо раьза волаш дола хӀама хьаде. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.